Meunyoe ringgit utanggong nyoe, teutab tanggong nyoe beuturot. Macam tu. Bukan nak peugah masalah, bukan nak peugah masalah. Kalau belum dia buat pun dia nak. Bukan. Cuma dengan negara tak bukan cara orang tadi. Meunyoe jaroe manusia, hana mungkin, hana mungkin lagèe nyoe, hana mungkin lagèe nyoe, droe sebenarnya. Lheueh dua. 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 Jadi, lôn peugah bak droe dua, meunyoe droe manusia biasa, hana mungkin hai dua, na jaroe-jaroe sayap. Nampak jaroe, nampak. Nah, nah. Nampak diem-diem, ya, kan? Oh, ini jaroe pura-pura. Pura-pura, ya, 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 pura. Memang lôn teupeue di bila ada ni galak that buet pura-pura. Ah, jadi ka kai, kalau nyoe bubuk tu. Pura? Bubuk tu. Iya, boleh. Kamu nyoe berarti lihat, pura berarti acara ureueng nyoe. Dalam saboh acara piôh-piôh Festival Kreatif Seni Adat Budaya Aceh Utara. Bang, tapi, inoe lagi. Tapi dah udah duduk dua hari. Dari dia kan menurut ujian kuliah nyoe kan buet manusia nyoe. Oh, ya. Di Allah. Di Allah. Ya, ya, ya. Bukan ayu ya. Oh, menurut acara saat ini, Musa. Acara tarian Sangkancung Mutia. Ya, ini tu. Ya, kerja pemerintah katanya atau ureueng katanya atau MAA. Hana payah lom kedua. Nyang Sangkancung Mutia menurut nyan Muhammad. Oh, kita lagak ini. Kan nyan lom dua, acara nyang geupeugah that nyoe nyang meunarik that lom, ureueng keunan ié watèe aneuk inong bunoe watèe joget ngon aneuk agam na, hana teupèh jaroe. Nyan memang dihukum agama Islam nyoe, memang tetap dipeutulông. Ya, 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 ya. Hana teupèh, meukulét hana teupèh. Yang mana? Maka hanya ini coba tarian India dia tu. Mesti galak nama, nama dia tu. Ah, dia, ah, dia. Dia, dia, dia. Jadi, ada ini pakaian meunan, keunong baju jas meunan, keunong jatung, onyang keunong kupiah, memang meusamping hak dalam mulut. Ilong nyoe pakaian droe. Pakaian tuha. Pakaian tuha. Na teupeu. Oh, na, ya ni na, na pakaian muda na lom. Pakaian muda na lom. Musim pakaian. Lagu pina, lagu pina. Jadi itulah nyang peureulèe lôn tanyong bak droeneuh, acara kebudayaan pada uroe berbahagia nyoe dan termasuk ureueng meukat-meukat nyang na inoe mandum menguntungkan. Betul tidak? Betul. Ya, lagèe-lagèe péng nikah ni, bak péng nyan. Untung di, bak ureueng peurayeuk nyoe pat, pat saboh. Oh, na tukar-tukar péng lah? Tukar-tukar péng. Ya, péng orto lah tukar ini, di 1000 jeuet, 5000 jeuet, 10000 jeuet, 20 jeuet. Oh, ni baru-baru belum. Ya, tukar. Mana-mana baru-baru. Baru. Macam péng jeuet tukar. Macam péng jeuet. Ada péng 100, tukar, hidup péng. Oh, 10.000, kan? Oh. Maksud ada péng sejuta. Oh, juta. 110 ôn. 10 ôn. 10 ôn, 10.000, 10 ôn, nah. Oh, oh, 10 ôn. Oh, 10.000. Ada 10 ôn. Ada duit? 50 ôn. 50 ôn. 50 ôn. 100 ôn tu apa kata? Berarti meuseu ureueng hana peureulèe ôn 10.000, peureulèe ôn 55.000. 200 ôn. Meuseu peureulèe ureueng hana peureulèe péng nyang peureulèe ôn 22.000. 200 ôn. Meuseu hana peureulèe nyang peureulèe ôn 1.000. 1.000 ôn. Meuseu hana peureulèe nyang peureulèe ôn 500. Ya, ya, peue 500, peue 500, oh, beli. Paling lah péng 500. Ah, itu ya. Acara nyoe tiep malam leubeh dahsyat lom. Ya, dan malam, malam minggu, malam pajang, malam pajang, kata akhir, ramai, ramai. Ah, ya. Ya. Dan ya, ini dia tu lah, ni dia. Lo. Baju-baju. Dia kata dia.